Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Хуссар Ирыстон абон бӕрӕг кӕнынц хӕдбардзинады бон. 12 азы размӕ Дмитрий Медведев уынаффӕ бафыста Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл банымайыныл. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4840. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Куыд райдыдтой ирон адӕмӕн сӕ ахастдзинӕдтӕ Уырысимӕ, цавӕр цард ӕмӕ хъысмӕт сын уыд, ӕппӕт уыдӕттыл бӕлвырдӕй ӕвдыст уыдзӕн кинонывы. Чи исдзӕн документалон киноныв, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Хуссар Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц хӕдбардзинады бон. 12 азы размӕ Дмитрий Медведев уынаффӕ бафыста Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл банымайыныл. Хӕдбарыл ма Хуссар Ирыстон банымадтой Никарагуа, Венесуэла, Науру ӕмӕ Сири. Дыууын ӕхсӕзӕм ӕртынӕм августы онг Хуссар Ирыстон нымад сты ӕнӕкусгӕ бонтыл. Кадджын бон куыд сбӕрӕг кодтой, уый тыххӕй базыдтам. Афтӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады бон бӕрӕг кӕнын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Фӕсивӕд Ирыстоны тырыса бӕрзонд сисгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл хӕдтулгӕтыл дугъ ацыдысты. Сӕ балцы размӕ сын хистӕртӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй ракуывтой. Ӕ Дунедарӕг кадджын Хуыцау уӕдӕ табу дӕхицӕн де уазӕг. Ацы ӕртӕ кӕрдзыны конд сты, паддзахад кӕй райгуырдис, уый кой фӕдыл. Ӕмӕ сӕ Хуыцау ахӕм домбай ӕртӕ кӕрдзыны фӕкӕнӕд, ӕмӕ уыцы паддзахадмӕ знаджы къах куы никуал, хъуыдыйӕ дӕр куы никуал бацӕуай, ахӕм арфӕ ракӕн. Дарддӕр программӕмӕ гӕсгӕ цыд дугъ хӕдтулгӕтыл. Ирыстоны тырыса куыд алы аз, афтӕ ныр дӕр рӕсугъд ӕмӕ аивӕй йӕхи бӕрзонд систа. Дымгӕйы уылӕнтӕ та йӕ кодтой раскъӕф-баскъӕф. Сӕмбӕлдысты нӕ фӕсивӕд, мӕ нӕ кӕстӕртӕ мах хъуамӕ ӕвдисӕм мӕ рухадохӕм хабӕрттӕ ма цӕуй. Уӕрӕсе хицауад махӕн нӕ фарсмӕ куы нӕ ӕрбалӕудзӕид, уӕд абон кӕм мӕ куыд сӕрдаиккам, уый бӕрӕг нӕй. Уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс ӕви уымӕ Ашы хорздзинад махӕн ӕрхаста, хай мах хъуамӕ фӕлтӕрдӕн ӕвдисӕм. Мӕсти алчидӕр хъуамӕ йӕ бынаты алчидӕр хъуамӕ уара. Цӕгат Ирыстоны бӕрӕгбоны программӕмӕ гӕсгӕ Ирон театры кӕрты ацыд «Пою мое Отечество», зӕгъгӕ, концерт. Сыгъзӕрин Уастырджимӕ бакова. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты Хуссар Ирыстоны театралон фӕзуаты дӕр. Ӕрӕмбырд дзы сты районты минӕвӕрттӕ, десантникты цӕдисы уӕнгтӕ. Фӕсивӕд ӕмӕ цӕрджытӕ та цыдысты горӕты уынгты ӕмрӕгъӕй. В этом году мы в город выезжали и смотрим, что-то нечто происходит, какая-то стрельба, остановились, в чем дело, Россия, говорит, нас признала. Весь народ ликовал от мала до велика, кто был тогда в городе. Это было нечто, вот вспоминая вот эти секунды, минуты, пока человек не осознавал на самом деле, что произошло. Спасибо всем тем, кто принес нам эту независимость. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдонӕн рухс ном ссарынӕн дидинджытӕ сӕвӕрдтой Кады аллеяйы ӕнусон арты раз. Бӕрӕгбоны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ацыд хӕдтулгӕты дугъ, сӕ фӕндаг акодтой Присы хъӕумӕ, уым бӕрзонд бынаты фӕйлауы ирон тырыса. Стыр бӕрӕгбон. Кӕсӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм тынг, нӕ къухы бафтыдис. Нӕ къухӕй куы никуы ахауа ацы бӕрӕгбон. Ӕй стыр хуыцау балӕвар кӕна. Канд махӕн нӕй, нӕхъӕн Ирыстонӕн. Ӕййон над. Ирыстонӕ талхаттар уӕлахиз, нӕниз ӕмӕ нӕ маст. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 12 азы размӕ цы цау ӕрцыд, уый фадат радта абон ӕдасӕй ӕмӕ хӕдбар бӕстӕйы цӕрын, афтӕмӕй ныфсджын къахдзӕфтӕй размӕ цӕуын. Пелиты Сабина, Кокойты Анжела, Бететы Алим, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 19 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4840. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 233 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 207, ковидимӕ 43-йӕ, реанимацийы 28 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 15 адӕймаджы, ӕртӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бахӕс кодта коронавирусы низы ныхмӕ вакцинӕ райсыны тыххӕй Уӕрӕсеимӕ ӕрныхас кӕнын. Республикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбацӕуынвӕнд чи скӕна, уыдонӕн Сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, вакцинӕ куы райсой, уӕд. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, низ ма руадзыны тыххӕй Хуссар Иры хицауад аразы сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Карантины хыгъды ныртӕккӕ сты 170-ы. Ӕдӕппӕтӕй Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын 89 адӕймаджы. Фӕстаг хатт ковид-рынчынты рабӕрӕг кодтой 16 июлы. Фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы цы хуссарирыстойнаг адӕм ӕрцӕуынц, уыдонӕн карантин айстой. Дзӕуджыхъӕуы 4000 сывӕллоны бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Бахиздзысты 42 муниципалон скъолайы къӕсӕрӕй. Абоны онг фыццагкъласонтӕ сты 3758. Фӕндзӕм сентябры онг нырма скъоладзауты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕйы. 2008 азы фыццагкъласонты нымӕц уыд 4113. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ райдиан скъола ахуырдзаутӕн снысан кодта иумӕйаг меню. Дзуапп дӕтты санэпидемстанцӕйы домӕнтӕн. Менюмӕ бахастой сывӕллӕтты кармӕ гӕсгӕ хъӕугӕ хӕринӕгтӕ. Уыдзысты цалдӕр хуызы – салаттӕ, тӕвдхӕринаг, дзидза, карчы фыд ӕмӕ кӕсаг. Семӕ сын гарнирӕн ӕфтаудзысты картофы ссӕст, сауфагӕ ӕмӕ мӕнӕуы фых, макъаронтӕ кӕнӕ къабуска сурвыхӕй. Уымӕй уӕлдай ма менюмӕ хаст ӕрцыдысты къӕдорӕй конд хӕринӕгтӕ, дыргътӕ, нуазынмӕ та цай, какао, дыргътӕ ӕмӕ халсарты дӕттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм скъоладзаутӕн сихоры хӕрд кӕныны тыххӕй хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ. Фӕбӕрӕг ӕй кодта федералон ӕмбырдмӕ ӕрвылазон ныстуаны. Паддзахадон Думӕмӕ ацы хъӕппӕрис бахастой фыццӕгӕм февралы. Ахуырдзаутӕн лӕварӕй тӕвдхӕринаг хӕрын кӕнын ны тыххӕй закъон сӕххӕст кӕнынӕн Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодтой 161 милуан сомы субсиди. Регионалон бюджетӕй та хардзгонд ӕрцӕудзӕн 12 милуаны. Ног ахуыры азы фыццаг бонты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ скъолаты сараздзысты фӕндаггон ӕдасдзинады уроктӕ. Сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ. Скъолайы хӕдзармӕ снысан кӕндзысты раст ӕмӕ ӕдас маршрут. Инспектортӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй талынджы цӕугӕйӕ сабитӕ дарой рухс здахӕн нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕс. Уыимӕ ма, кӕд ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ласынц хи хӕдтулгӕты, уӕд сӕ хъӕуы ифтонг кӕнын ӕдасдзинады ронӕй. 2002 2021 ахуыры аз Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты райдайдзӕн нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ боныгон ахуыртӕй уӕлдай университеты пайда кӕндзысты дистанцион ахуырады фӕрӕзтӕй дӕр. Афтӕмӕй практикон семинарон ӕмӕ лабораторон ахуыртӕ цӕудзысты ӕрвылазон фӕткмӕ гӕсгӕ. Ног ахуыры аз университеты студенттӕн райдайдзӕн цыппӕрӕм сентябры. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады амындзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыртӕм сӕмбӕлыны фадат кӕмӕн нӕ уа, уыцы студенттӕ афойнадыл ифтонг кӕндзысты ахуырадон-методикон ӕрмӕджытӕй. Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукцийы рауагъдад фароны бӕрӕггонд ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ 13% фӕфылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ равдыста 5 миллиард 170 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон статистикӕйы службӕ. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хӕдзарадты стурвосы нымӕц июлы кӕронмӕ уыд 94 мин сӕрӕй фылдӕр. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ у 6,1% фылдӕр. Зынгӕ фӕфылдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукцийы уӕй кӕныны бӕрц. Фыццӕгӕм июнмӕ зӕхкусджытӕ хор ӕмӕ халсартӕ байтыдтой 71 мин гектарӕй фылдӕр, картоф 4 гектарӕй фылдӕр, халсартӕ 2 мин гектармӕ ввахс. Халсартӕ фаронимӕ абаргӕйӕ байтыдтой авдӕнӕхъӕнмӕ иудӕсӕм хай проценты фылдӕр. Январӕй июлмӕ ӕхсыры кондад равдыста 100 000 тоннӕйӕ фылдӕр. Полицейӕгтӕ Ӕрыдоны районы рабӕрӕг кодтой гӕны къудзитӕ. Ахӕм басгӕрст радон хатт сарӕзтой профилактикон мадзал МАГ 2002-ы фӕлгӕты. Къудзитӕ ныккарстой. Наркотик хӕццӕ зайӕгойтӕ фесафыны куыст кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады хайады ӕмӕ наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ управленийы кусджытӕ. Уыимӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Зайӕгойтӕ уыдысты адӕймаджы бӕрзӕндӕн ӕмӕ апарахат сты гектары ӕрдӕджы бӕрц фӕзуатыл. Ӕркарстой сӕ ӕмӕ ӕмӕ сӕ басыгътой. Ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй гӕн кӕм зайы, кӕнӕ йӕ барӕй кӕм ныссадзынц, ахӕм бынӕтты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма административон ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрдзысты цӕрджытӕй йӕ зӕххытыл ахӕм зайӕгой чи нӕ куынӕг кӕна, уыдоны. Кӕмӕ ссарой, уыдон та дзуапп дӕтдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 235 статьямӕ гӕсгӕ. Фидын сӕ бахъӕудзӕн ивар 300 000 сомы. Документалон кино «Ирӕтты цард ӕмӕ культурон-историон бастдзинӕдты тыххӕй Петербургы исдзӕн мӕскуыйаг агентад Ава Студио. Ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмы бастдзинад сфидар сты ӕнусы Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уӕд. Куыд райдыдтой ирон адӕмӕн сӕ ахастдзинӕдтӕ Уырысимӕ, цавӕр цард ӕмӕ хъысмӕт сын уыд, ӕппӕт уыдӕттыл бӕлвырдӕй ӕвдыст уыдзӕн кинойы. Национ ахастдзинӕдты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ацы аз. Дзӕбӕх курдиатджын фӕсивӕд, уыцы фӕсивӕдимӕ, фӕсивӕдимӕ уый размӕ дӕр иумӕ иу куыст, иу проект скодтам, тынг дзӕбӕх киноныв систой. Абон Турчы цӕрӕг ирӕтты тыххӕй ӕмӕ сӕ историйы тыххӕй куыд ацыдысты Туркмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз кино сын рауадис, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Ӕмӕ ацы аз та нӕ бафӕндыди, цӕмӕй скӕнӕм кино Ирыстоны ӕмӕ Бедырбухы бардзинӕдты тыххӕй историон ӕмӕ абоны онг. Ӕмӕ ӕрцӕттӕ кодтам, цы гӕххӕттытӕ дзы хъуыди, уыдон иуылдӕр ӕмӕ уыцы фӕсивӕд рамбылдтой уыцы конкурс ӕмӕ нӕм ӕрбацыдысты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ иумӕ акусдзыстӕм ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы ӕмгуыстӕй пайда уа, цӕмӕй исты хорз кинотӕ рауайа. Ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Кинойы ӕхсӕв» ацы азы арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын фарӕстӕм августы. Мадзал аразджытӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрад ӕмӕ сфӕлдыстадон иугонд «Кинойы фонд». Аивадон акцийы архайдзысты нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕ дӕр. Кинойы равдыстытӕ цӕудзысты 2500 кинотеатры. Акцийы архайджытӕ суыдзысты цӕгатирыстойнаг культурӕйы хӕдзӕрттӕ дӕр. Се хсӕн Ӕрыдон, Елхот ӕмӕ Алагиры районы культурӕйы хӕдзары киноӕвдисӕны залтӕ. Акцийы сӕйраг нысан Фыдыбӕстӕйаг кинематографы кад бӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ аивадуарзджыты ӕргом нырыккон уӕрӕсейаг киномӕ раздахын. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ кинойы ӕхсӕв ӕххӕст кӕндзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Азиаг дыууӕ фыранчы хъӕддаг ӕрдзмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ рауадздзысты дыууӕ азы фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны хъӕддаг ӕрдзы ӕппӕтдунеон фонды проекты разамонӕг Наталья Дронова. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй дыууын фӕндзӕм августы Цӕгат Ирыстоны хъӕддаг ӕрдзмӕ рауагътой азиаг дыууӕ фыранчы. Схъомыл сӕ кодта Сочийы национ парчы азиаг фыранчытӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Радтой сын Нарты кадджыты хъайтарты нӕмттӕ Батрадз ӕмӕ Агуындӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг